Виҫҫӗллӗ явнӑ чӗн вӗренне мӗншӗн сӳтӗлмелле тунӑ-ши? Ҫиччӗн ҫуралса пӗр килте ӳссе мӗншӗн уйрӑлмалла тунӑ-ши? Ҫак юрӑ йӗркисене вуланӑ чухне те юрӑҫ сасси илтӗнсех тӑнӑ пек туйӑнать. Иван Христофоров сассине никамӑннипе те арпаштараймӑн. 1935 ҫулхи мартӑн 22-мӗшӗнче Елчӗк районӗнчи Ҫӗнӗ Пӑвара чӑнах та ҫиччӗн ҫуралса пӗр килте ӳснӗ. Пилӗк хӗр те икӗ каччӑ. Ҫарта службӑра тӑнӑ чухне командирӗ ҫамрӑк Ваня лайӑх юрланине илтнӗ те ӑна малалла вӗренме сӗннӗ. Ҫапла вара вӑл Украинӑри Мариупольте музыка училищинче пултарулӑхне туптанӑ. Чӑваш хӗрне таврӑнсан патшалӑх юрӑпа ташӑ ансамблӗнче, филармонин Ҫавал ушкӑнӗнче, радиопа телевидени хорӗнче юрланӑ. Унӑн икҫӗр ытла юрри Чӑваш тата Раҫҫей радио фончӗсенче упранать. Вӑл шутра халӑх юррисем, чӑваш композиторӗсем ҫырнисем, хӑй кӗвӗленисем те пур. Чылай композитор хӑйӗн хайлавне пӗрремӗш хут юрлама ӑна шанса панӑ. Кӑҫал Иван Иванович 77 тултарчӗ, ҫапах халӗ те вӑйпитти. Унӑн юррисем аякри ялсенче те, тӗп хулара та ҫамрӑк чухнехи пекех хастаррӑн янӑраҫҫӗ. Чӑваш халӑх юррисене ҫав тери юрататӑп эпӗ. Сехечӗ-сехечӗпе итлеме те, юрлама та хатӗр. Анчах каҫарӑр та мана хальхи чӑваш эстради текеннине каҫса кайса мухтама халӑм ҫитмест. Тахҫан ман аттем музыка училищине вӗренме кӗнӗччӗ. Унӑн ҫав тери хитре баритонччӗ. Анчах, шел пулин те, ҫемьери сӑлтавсене пула унӑн вӗренме май килмен. Хӑна-вӗрле пухсан ӑна яланах юрлама ыйтатчӗҫ. Ун чухне хӑнана пухӑннӑ ҫынсем сассӑррисем ӗнтӗ. Хӑйсем юрлама пӗлменнине кура шӑп-шӑпӑртах ларнӑ. Хальхи эстрада артисчӗсем вара сасси пур-и е ҫук-и, ӑна пӑхмасӑрах сцена ҫине ним те мар сиксе тухаҫҫӗ. Никама та ятран каласа хурлас шухӑшӑм ҫук. Иван Христофорова чӑваш эстрадин хӑйне евӗр шур сухалне ҫакӑн тавра калаҫма сӗнтӗм те, анчах унӑн та шала кӗрсех кайса калаҫас килмерӗ. Ватӑлман пулсассӑн, ҫамрӑк пулнӑ пулсассӑн, никама та тӗкӗнместӗм чӑвашсен. Халь мана ватӑлтӑм та, ватӑлтӑм та, калас та килет. Эп каламасан, тепри те каламасан, пӗри те каламасан вара мӗнле пулать вӑл? Вот чун мӗскер каласшӑн, хам мӗн каласшӑн, мана тытса тӑрсассӑн, хама хам темле чуна тулаштарнӑ пек кайран. Ма каламарӑм-ши ҫав сӑмахсене тесе каламалла пулать. Но хальхи ҫамрӑксем мӗскерпе, мӗнле вокалпа, мӗнле юрӑсене юрласшӑн, мӗнле эстрада юррисене юрласшӑн, вӗсене эпӗ пофамильно каламастӑп, мӗншӗн тесен вӗсем пурте пӗр пек юрлаҫҫӗ, пурте ҫавӑнтан пӗр котелран ҫинӗ пек, пурте ҫавӑнтан. Ара, пурте, пурте пӗр хурантан тухнӑ. Да, пӗр хурантан ҫинӗ пурте. Попал волчий стае, по его вӑй по волчьи те ҫам пек. Маншӑн ҫам пек вӗсен юррисене те ман юрлас килет. Эстрада юррисене. Вот романссене юрласа анчах мар. Ман хальхи вӑхӑтра ведь мӗнле кӑна романссем ҫырмарӑм. Нумай, питӗ нумай ҫырса карӑм. Вырӑс романсӗсене чӑвашла куҫарса, чӑвашла юрлап. Эстрада юррисене те юрлас килет. Мӗншӗн тесессӗн ыйтаҫҫӗ халӑха вот концертсенче эстрада юррине юрласа тӑрсассӑн ҫавсем урӑхла вӗсем, вӗсем сан ҫине урӑхла пӑхаҫҫӗ. А романс пӑхан тата урӑхла. Ну, кашни артистӑн хӑйӗн мӗнӗ, хӑйӗн зрителӗ. Ҫавӑнпалан та эп пӑхап малтан. Зала пӑхап, камсем лараҫҫӗ унта? Мӗнле ҫамрӑксем килни, ваттисем килни. Ваттисем тек ваттисем пулас ман пӑртак серьезнӑрах, хурлӑхлӑрах, чуна пырса текен юрӑсем ҫем пек юрлас килет. А ҫамрӑксем хушшинче вара тупӑнать ун пеккисем те ман нумай. А ҫамрӑк чухне эпӗ чӑнах та. Юрлаттӑмччӗ лирика юррисем. А лирика юррисем тата урӑхларах вӗсем. Филипп Миронович Лукинне мӗн чухлӗ юрламан пуль эпӗ. Юрий Кудаковӑнне мӗн чухлӗ юрламан пуль. Вӗсем пӗр пекрех юрӑсене пурте ман патна илсе пыраҫҫӗ. Вӗсене кӳрентерес мар тесе вара эпӗ хуть темелле чун ҫине чуна выртмасть ҫав юрӑ юрлас пулать. Кӳрентерес килмест ман композиторсене. Вара, вара вӑл ман чӑнах та ӑнӑҫуллӑ пулмасть юрӑ. Чуна выртман япалана юрласассӑн эсна кӑлараймастӑн. Ҫавӑнпа та вара хӑйсене кала пуҫларӑм кайран. Мана ҫак юрӑ килӗшмест, урӑх ҫынна парса пӑхӑр-ха тесе. Вара манпалан ҫыхӑну пӗтет вӑл композиторпалан. Вӑл пурӗпӗрех тепӗр эсир вӑл енчен телейлӗ, эсир шухӑшлӑ, пӗлтерӗшлӗ юрӑсене юрлама пултарнӑ хӑй вӑхӑтӗнче ҫырнӑ юрӑсене. Хальхи вӑхӑтра тен, ман шухӑш кӑна ҫавӑн пек пӗлместӗп, анчах та юрату, ырату, тупату ҫавсемсӗр пуҫне тепӗр рифмӑланакан урӑх япаласем, урӑх сӑмахлӑ юрӑсем эп курсах каймастӑп, чӑнах калап. Мӗншӗн тесен шухӑшлӑ чӑваш вӗт яланах шухӑшласа, шалта, шалти чунти ыратнине кӑтартса ҫырнӑ. Ну вот хӑна юрӑсене итлесе пӑхар ҫапла вӗсем халь те вилӗмсӗр пирӗн тӗлӗнмелле шухӑшлӑ, тӗлӗнмелле тарӑн шухӑшлӑ юрӑсем. Халь ун пеккисене курмастӑп эпӗ. Ӑҫта Ҫавӑнпа эп шутлап, ара, ара, халь ӑҫтан суйласа илмелле ҫав юрӑсене? Философи юрӑсем. Ара, ара. Юрлаканӗсем мӗнле юрӑсем те ҫавӑн пекех пулса тухать ҫапла пулсассӑн паян. Ҫапла. Эсир паллах асӑнмар, ҫамрӑксене кӳрентерес килмест тесе, анчах та паянхи чӑваш эстрада тӑрӑмне ман ырӑ, ырӑ, ҫук, ҫук, ырӑ сӑмах каласах хаклас килмест. Ман хурланнипе мар, эпӗ унта пачах ҫӳреместӗп, калап-ҫке-ха, маншӑн кӑсӑклӑ мар вӑл. Эп ҫулталӑкне пӗрре иртекен Михайлов фестивальне тен кайса курӑп унта опера арийӗсене юрлакансене те эпир ӗнтӗ лайӑх сассине кайса итлӗп. Анчах та ку сассӑр эстрадӑна ман чӑнах та хаклама вӑйӑм та ҫук. Тӗрӗсех калап, ҫавӑнпа пӗлмесӗртен калап пулӗ. Анчах та мана илӗртмест вӑл. А, вӗсем пек. А вот ҫав романссем эсӗр тӗрӗс калатӑр, унта шухӑшӗ пур, унта тарӑн шухӑшӗ пур. А тепӗр тесен калӑр-ха тархасшӑн, пирӗн вӗт чӑваш Мӗншӗн вӑл ҫав тери хурлӑхлӑ юрӑсене юратать куракан? Мӗнле шутлатӑр? А эп хам та хурлӑхлӑ юрӑсене юратӑп. Мӗншӗн тесессӗн теман пурнӑҫӗ ҫеҫ ҫавӑн пек тухнӑ вӑл. Нушаланса, питӗ нушаланса ӳснӗ вит эпӗ. Ман пурнӑҫ ҫав тери йывӑр пулнӑ ҫамрӑк чухнехи. Вот выҫӑпала ман алӑсем веҫ шыҫӑнса каятчӗҫ. Выҫӑпа пурӑннипелен. Сирӗн пысӑк ҫемье пулнӑ. Пысӑк ҫемье, ҫичӗ ача. Ҫиччӗ А вӗренме мӗнле май тупнӑ ун чухне? Вот мӗнле хальхи ҫамрӑксем пулать, ман хамӑн ывӑлах калап-ха. Ӑна кирлӗ паян вот тем те эп тӗлӗнсе каяп. Мӗнле ҫавсем кунӗпе таҫта чупса ҫӳреҫҫӗ. Вӗренмеҫҫӗ. А эп ман, маншӑн вӑл гитарӑпа пӗр кун пӗр сехет лармасассӑн вара мана хама хам ҫурса пӑрахас килет. Мӗн тума тупаймасть-ха вообще? Мӗн тума тупаймастӑп вӑхӑт пӑртак лармашкӑн? Эп пӗлеп ведь. Вот каллех ҫаврӑнса тухрӑмӑр ҫав япала патне ҫитрӗмӗр, Иван Иванович. Вот калӑр та, пурпӗрех хуть мӗнле ӗҫе тума та, юрлама, ташлама, пирӗн ӗҫе журналист ӗҫне тума тейӗпӗр. Ҫапах та професси пӗлӗвӗ кирлех вӗт. Ҫапла. Эсир вӗт ятарласа вӗреннӗ. Ятарласа вӗреннӗ. Халь те пулин тытса пыратӑр каллех вӑн кунне пӗр сехет те пулин гитара каласа те алла ҫемӗҫтеретӗр ҫапла вӗт. Нота пӗлетӗр. Ӑна пӗлмен ҫынсем мӗншӗн эстрада ҫине кӗрсе кай, эстрадӑна кӗрсе каҫпан? Калӑр-ха, вот ҫавӑн пирки сирӗн шухӑша ыйтасшӑн эп халь те. Тепӗр хут ҫине тӑрсах ыйтап. Эп каламасассӑн, тепри каламасассӑн, чӑнах та. Ҫак мӗншӗн калап-ҫке эсир, эсир шур сухал терӗм ҫавӑнпа сирӗн право пур уна калама, ирӗк пур. Ҫавӑнпа калӑр тархасшӑн, ят хушамата асӑнни кирлӗ мар. Хӑвӑр шухӑшӑра мӗншӗн кирлӗ вӑл пире ҫавӑн пек япала. Эпир вӗт мӗнле культура вӑл, культура, вӑл этеме ҫӳлерех ҫӗкленме пулӑшакан япала пулмалла вӗт, ҫапла вӗт? Вӑл куракансене мӗнле калас ӗнтӗ, илеме кӑтартакан, шухӑшлама вӗрентекен япала пулмалла. Анчах та эпир. Паян ҫынсем ҫавна итлесшӗн, кӑна итлесшӗн тесе вӗсен шайне анса ларатпӑр та хамӑр та эстради те таҫта тем шӑтӑкӗнче те эпир, а ҫыннисене те эпир ӳсме памастпӑр куракансене те. Вот ҫав япала мана. Кунта ведь музыкальный грамоты пӗлни анчах мар, даже хӑйне хӑй тытма пӗлмелле те Сцена ҫине тухсассӑн унта эс троллейбус ҫинче ларса пыратна. Сана пӗлеҫҫӗ, паллаҫҫӗ. Орлов шуҫӑм калатчӗ. Артист вӑл любой профессинчен лайӑхрах тумланмалла, лайӑх пӗлмелле. Сана любой ҫын сана вопрос парать пек эс трик-прик ним те калаймастӑн. Вара вӑл хӑвна ху опозорить туни анчах. Хӑвна тытма пӗлме, культура палан. Вара ҫын пек ман мӗнсем пур, коллегӑсем, троллейбус ҫинче ларса пырап, вӑл тепӗр пуҫӗнче ларса пырать эп енчен, кӑшкӑрать. Эй, Иван Иванович, миҫере унта паян концерт миҫере пуҫланать? Ҫынсем пурте чӑр-чӑр пӑхаҫҫӗ мӗскер. Вот это культура ҫук. Ӑна пыр та ӗнтӗ ман ҫумма калать Иван Иванович. Паян мӗнле унта концерт миҫере пуҫланать? Ҫӗмӗк калама ҫук, что ли? Чи малтан пырса сывлӑх сун. Сывлӑх сун. Ага. Вот ҫын пек бескультурный вӗсем пек ҫынсене вот чӑтма пултараймасть. А Иван Иванович, тепре те была интереслӗ. Эсӗр халь те пулин, эпир те эпир ӗмӗр тӑршшӗпех, тата халь те пулин троллейбус автобуспах ҫӳретӗр. А хальхи эстрада ҫӑлтӑрӗсем текенсем вӗт халь ют ҫӗршыв машинисемпе ярӑнса ҫӳреҫҫӗ. Ӑҫтан тупаҫҫӗ укҫа пӗлместпӗр. Ҫавна май пӗр япала аса килет. Пӗрре 90-мӗш ҫулсен варринелеччӗ пулмалла вӑл, Питӗре кайнӑччӗ эпир. Раштав каҫӗсем. Ҫурҫӗр Пальмирӑри раштав каҫӗсем. Смольный соборта ун чухне юрӑсем юрланчӗ сирӗн хор мӗнсемпе. Пӗтӗм Раҫҫейри хорӗ илсе кайрӗҫ. Ҫапла, ҫапла, ага. Вара ун чухне хӗлле ӗнтӗ паллах. Эпир ҫил-тӑман тухса карӗ Пулково аэропортӗнче ларатпӑр Шупашкара килме хатӗрленсе. Самолет часах ҫитеймен ун чухне. Кӑштах тытӑнса тӑрать. Пӗрер ик сехет кӗтмелле пулчӗ ун чухне. Халӑх ӗнтӗ вӑхӑт пуррине кура пӗри унталла, тепри кунталла. Мӗн ыйтассине пӗлетӗр. Иван Ивановича эпир асӑрхах карӑмӑр алӑк патӗнче чӑнах та ун чухне вот сире. Гитара ҫук, ҫук, ҫук. Гитара пӑнтӑртаттарса ларать пӗр ҫамрӑк ача унта. Ҫӗлӗк хунӑ та хӑй умне унта ӗнтӗ ҫынсем укҫа пӑрахса пыраҫҫӗ. Эсир неужели киленсе итлетӗр ҫав пӑнтӑр-пӑнтӑр каланине тесе шутлатпӑр ӗнтӗ эпир айккинчен ертсе пыратпӑр та ун чухне. Кайран вара сиртен ыйтсассӑн, эп, тет, халӑх артисчӗ тетӗр эсир Иван Иванович. Мӗнрен тӗлӗнсе тӑнӑ иккен эсир. Эп халӑх артисчӗ, ҫулталӑкне ҫавӑн чухне ӗҫлесе илейместӗп пуль тесе. Ҫав ҫӗлӗке пуҫтарнӑ чухлӗ. Ун чухне тӗрӗссипе каласан пӗр вӑхӑт пулчӗ вӗт леш ҫут ҫанталӑкра укҫа ҫук тенӗ пекех ой, бартер самани, темскер, пӗр-тапӑр, а вӗсем укҫа пуҫтараҫҫӗ. Ҫав кӳренӗҫлӗ пулманччӗ уншӑн вӑл сире. Халь вара ҫавӑн пек ҫӗлӗклӗх укҫа ӗҫлесе илме май пур-и? Халь, конечно, пур, халь май пур. Ҫамрӑк чухне мана йывӑртарахчӗ укҫи ӗҫлесе илмешкӗн. Халь мана ҫӑмӑлтарах. Ватӑлса ҫитсессӗн, халь ман кашни кун, вот халь те телефонпа шӑнкӑравларӗҫ-ха, наверняка ҫавӑнпа шӑнкӑравларӗҫ пуль. Кашни кун мана юбилее чӗнеҫҫӗ. Ҫамрӑксем чӗнмеҫҫӗ ӗнтӗ, ҫамрӑксем пӗлеҫҫӗ уже пожилой. Хӑвӑр ӳсӗмри, хӑвӑра пӗлекен, лайӑх пӗлекен Алран иртнӗ ҫынсем хӑйсен юбилейсене ирттермешкӗн реклама кӑна анчах памалла. Реклама парсассӑн вара сан патна шӑнкӑравлаҫ, килсе пӗр-икӗ юрӑ юрласа параймастӑр тесе ман ҫам пек юбилей кашни кун. Вот кӑҫта вӑл укҫа. Апла ан пурӑнма пулать? Хӑшӗ-пӗрисем шеллемеҫ те. Параҫ те вӑнӑ пин ку сире ҫитет-и? Пӑрталапӑрта хушӑнчӗ тесе каламастӑн вӗт ӗнтӗ. Мӗнле каланӑ? Ӑна калаймастӑн вӗт. Ҫитет те вара. Пурнӑҫ тӑвайкки пекех. Кама ярӑнтарать вӑл, кама тумхах ҫине тумхах кӑларса тӑратса такӑнтарать. Иван Христофоров хӑйне ҫын ҫинче уҫҫӑн тытнине кура ҫӑмӑл пурнӑҫпа пурӑнать тесе шутланӑччӗ, анчах апла мар иккен. Ҫак чир мана вӑйлӑ ҫапса хуҫман пулсассӑн эпӗ тата та вӑйлӑ ҫӳреттӗмччӗ-ха. Эп мӗншӗн сывӑ юлтӑм? Вот малтанхи арӑмпа пурӑннӑ пулсассӑн, может быть, эп халь тахҫанах леш тӗнчереччӗ. Питӗ нушаллӑ пурӑнтӑм, пӗрмай каҫ ҫапӑҫса, вот халь хальхи арӑмпа мӗншӗн эп арӑм асилесшӗн? Нихҫан та, вот хӗрарӑмран нумай килет вӑл. Хӗрарӑмран ҫав тери ҫав тери нумай килет. Эп нихҫан та вот уже 20 ытла, 25 ҫул пурӑнатпӑр, пӗрне-пӗри сивӗ сӑмах каласа курман. Мӗнле лайӑх вӑл килте пурҫи. А малтанхи арӑм кашни кун ну, хӑй илтсессӗн мӗнте калӗ те ӗнтӗ ҫын пек, а, суять тесе. Вӑл ҫам пек ҫын, хӑй ҫам пек ҫын. Но... Ну, апла ӑмсанмалла. Ҫемьере пурте лайӑх пулсан, ҫемье тыткӑчӗ хӗрарӑм пурпӗрех халь хуть мӗн калӑр та арҫын тесе калаҫҫӗ ҫемье хуҫи, анчах та хӗрарӑмран ҫав тери, ҫав тери нумай килет. Ҫав тери нумай килет. Ҫавӑнпа куншӑн савӑнмалла сирӗншӗн. Тепӗр ҫынна, тепӗр ҫынна питӗ ман каласа хӑварас килет. Вӑл ҫав вилӗмрен хӑтарман пулсассӑн эпӗ хальччен пурӑнмастӑмччӗ те пуль. Арӑм мана каларӗ, нимскер ыратмасть ним те, айта тӗрӗслеттеретпӗр. Что-то у тебя сан темскер пур, чир пур сан. Чӑна тӑкарӑмӑр та ман чир тупрӗҫ. Вот, чир вара эпӗ онкологинче мана операци турӗҫ. Операци турӗ Вячеслав Фирсович Григорьев. Вот ҫав тери вот итлет-ши вӑл, итлемест-ши, чун-чӗререн эпӗ ӑна питӗ мӗн каласшӑн, тавтапуҫ сӑмах каласшӑн. Вӑл чӑвашла ӑнланать, Григорьевсен виҫӗ... Темиҫе врачсене... Династи. Вот. Вӑл Эп больница выртнӑ чухне операци тунӑ хыҫҫӑн кашни кун килетчӗ. Ҫӗрле-тӗк ҫӗрле, кӑнтӑрла-тӑк кӑнтӑрла. Ман сана ура ҫине тӑратас пулать. Ман сана эс сан юрламалла, юрламалла татах. Вот вара маншӑн питӗ тӑрӑшрӗ вӑл. Ну, арӑм та больницӑран тухман. Ҫӗрӗ-ҫӗрӗпе ман, ман умра ҫав тери йывӑр операци пулчӗ ӗнтӗ. Вот халь уже иртсе кайрӗ вӑл ман 9 ҫул иртсе кайрӗ. Операци туни. Ун чухне, Иван Иванович, вот калӑр-ха, ҫав пурнӑҫпа вилӗм хушшинче тӑнӑ чухне тепӗр мӗнле шухӑшсем пырса кӗреҫҫӗ пуҫа? Пурӑнса ирттернӗ ӗмӗр ҫинчен шутланӑ ҫапла вӗт, мӗнле пурӑнса ирттернӗ хаклатӑр хӑвӑра, хутшӑнусене, ҫемьери хутшӑнусене ҫав шутра та хаклатӑр, ҫынсемпе мӗнле хутшӑнса пурӑннине хаклатӑр. Ҫав шухӑшсем хальхинчен, хальхи вӑхӑтринчен ырӑрахчӗ-и? Хӑвӑр мӗнле? Хальхи ырӑрах, конечно. Мӗнле ҫав, ҫав унччен ҫав тухаттӑм сцена ҫине. Сцена ҫине алӑсем, урасем чӗтретчӗҫ. Или ҫав тери артист пулас килни ӗнтӗ ман, те ҫавӑнпа ӗнтӗ вӑл. Эп халь сцена ҫине тухап, ман нимӗнле волнени те ҫук. Спокойно тухап, алла ҫӗклес тесен ҫӗклеп, кун пек тӑвас тесен кун пек тӑвап. Хоть те унччен эпӗ алӑсене кӑштах хумалла-ши, хыҫалалла тытмалла-ши. Питӗ юратнӑччӗ. А халь ман ҫав тери ҫынсем мухтани те вӑл ҫав помогать тӑвать пуль. Ҫынсем мухтаҫҫӗ. Вот Иван Иванович, ты уже аксакал, ты уже такой, сана ҫитекенни ҫук, теҫ вара ҫын пек. Юратмасть хӑй мухтанине. Ну, мухтачӑр. Мухтани пӗр-пӗр. Мухтачӑр, да. Пулӑшать тытӑнса тӑма. Иван Иванович, ҫак тепӗр япала. Мана тӗлӗнтерекен япала те тахҫанах шухӑшлаттаракан тепӗр япала пур. Пирӗн халӑхӑн темшӗн арҫын сассисем, леш хулӑнраххисем, бас пеккисем ҫав тери сахал. Ну, пулнӑ Денисов тейӗпӗр, е Комиссаров, Комиссаров, Михайлов, Михайлов, Максим Дормидонович. Максим Дормидонович. Пурччӗ Виталий Петров пулмалла. Петров. Виталий Петров. Вӑл та халь ӗнтӗ пурнӑҫран уйрӑлса кайрӗ. А хальхи вӑхӑтра ҫавӑн пек сассем эп курмастӑп, илтместӗп. Мӗншӗн ҫавӑн пек? Шӗвелсе пырать-и пирӗн халӑхӑн сасси ҫук-и? Вот халь пурте пӗлеҫҫӗ, халӑхсем пурте пӗлеҫҫӗ. Ҫав ӗҫке эрех пирки эрехпе туслашни вӑл ҫав тери нумай сассене пӗтерет. Ҫамрӑкла ӗҫни. Эрех вӑл тенортан баса куҫса каяҫҫӗ вӗсем. Если вӑл ҫавӑн пек ӗҫсем туса ҫапкаланса ӗҫсе ҫӳресессӗн унӑн сасси веҫ пӗтсе ларать. Ӑна уж эп каламасӑрах пурте пӗлеҫҫӗ. Мӗн каламалли пур унта? Мӗн чухлӗ пирӗн артистсем тухса карӗҫ, леш тӗнчене карӗҫ. Мӗнле вӑйлӑ саслӑ мӗнсем? Виталий Петров, унтан Гордеев. Ну, эп астӑвап, мӑн саслӑ Александр Ильин пурччӗ. Александр Ильин, да. Ну, вӗсене каласа пӗтерейместӗн. Нумай, нумай карӗҫ. Анчах халь ҫавӑн пек сассем темӗскер эп илтсех кайман. Тенор, баритон, бас, тенор тени вот халь совет влаҫӗ чухне эпир ҫитеттӗмӗрччӗ те клуба, клубра сивӗ. Пур ҫӗрте те сивӗччӗ совет влаҫӗ чухне. Ниҫта пырса кӗрейместӗн. Вара концерт отменить тӑвас тесе клубӗ сивӗ, унта юрлама юрамасть вообще. Витрере шыв шӑнса ларнӑ веҫ. Вара кайма тухан та халӑхсем кӗпӗрленсе тӑраҫҫӗ, халӑхсем ирттертересшӗн, уговорить тӑваҫҫӗ. Ну, пӗр-ик виҫ юрӑ анчах юрласа пар ӗнтӗ. Кайсан каятӑр-ха ӗнтӗ, юрласа парӑр. Сан сассӑра илтес килет. Ҫемье карчӑксем пыраҫҫӗ, поклонниксем пыраҫҫӗ ӗнтӗ. Вара вӗсемпелен калаҫса ларан-ларан та шеллесе каян вӗсене. Юрласа яра. Юрла, вара концерт паран, полностью ик сехет юрла. А ҫитен вара тепӗр кунхине сан сассу ҫук. А вӑл сирӗн инструмент вӗт сасӑ. Инструмент. Вара хӑш чухне гостиницӑна ҫитен, гостиницӑра тоже сивӗ ниҫта, ниҫта кайса кӗрейместӗн. Вара ирӗксӗрех ҫав водка текеннине, эрех текеннине кӑшт ямалла. Вара унсӑр пуҫне эс чирлесе каян. Вот ҫав халь нимле унпалан питӗ мӗн тумастӑп. Табак вообще туртмастӑп эпӗ. Эрех ҫав сивӗ чухне ну, ывӑнсассӑн ҫын пек кӑшт пур вӑл ман. Эпна каламас совсем ӗҫмен тесе. Тем более артист. Артист мӗнле артист вӑл эрех ӗҫменни. Вот. Ну, пӗлсе ӗҫес пулать. Пӗлмесӗр урӑм-сурӑм ҫапкаланса ҫӳресе ӗҫни вӑл пӗтерет ҫынна веҫ. Вот ҫавӑн пек тенорсем, вӗсене, особенно тенорсене юрамас табак туртни, эрех ӗҫни. Ну, ӑна пӗлеҫҫӗ ӗнтӗ, мӗнле хӑвна ху, мӗнле апат ҫини. Эп хам, например, сцена ҫине тухас умӗн выҫӑ мӗнпелен ҫимесӗр тухаймастӑп. Хамах ҫавӑн пек вӗрентсе янӑ. Выҫӑ хырӑмпа эп тухаймастӑп. Ҫиеп малтан, вара сцена ҫине тухап. Интереслӗ. Теприсем шӑпах ҫур кун ҫимесӗр пурӑнаҫҫӗ е пӗр кун. Да. Тахҫан калатчӗҫ, сасӑ уҫӑ пултӑр тесе мӗнле-ха пӗҫермен ҫӑмарта. Ӗҫмелле тесе чӗрӗ ҫӑмарта ӗҫмелле тесе калатчӗҫ. Ун пекки пулкалани? Вара калаҫҫӗ. Амӑшӗ вара чӑх соловей пек, шӑпчӑк пек юрламасть. Веҫ ҫӑмарта ҫинче тытӑнса тӑрать. А хӑй юрламасть лайӑх. Ка-ка-ка-ка-ка тесе ҫӳрет те мӗн пек ҫӳремест. Соловей пек юрлаймасть. Ҫавӑнпа ҫӑмартаран килмест вӑл. Пурте шӑпчӑк пулаймасть тесе каларӑмӑр-ха ӗнтӗ, пӗр ӑнлантӑмӑр. Пурте шӑпчӑк пулаймасть. Это дар природы. Вӑл, ӑна Турӑ панӑ япала вӑл. Сас вӑл. Эп чӑнах та ҫамрӑк чухне питӗ сасӑ уҫӑ тухтӑр тесе каяттӑмччӗ те хире, уй-хире. Пӑхкалаттӑмччӗ, никам та илтмест-и мана. Эп вӑтаннӑ ҫав тери. Ҫав тери вӑтаннӑ эпӗ хамӑн сасса ҫын умӗнче кӑтартмашкӑн. Каяттӑмччӗ те таҫта аякка хире. Хирте вара юрласа ҫӳреттӗмччӗ. Малтан пӑхап йӗри-тавра, никам та илтмест-и. Яратӑмччӗ вара юрра. Пӗррехинче ҫурхи лӑпкӑ каҫ пуҫтарӑнсан анне килӗнче пӗр чӑпар куккук юрӑ юрласа пырса ларчӗ хурӑн тӑррине. Мӗншӗн чӑваш хурлӑхлӑ юрӑсене килӗштерет? Ытларахӑшӗ, паллах, аннемӗрсем ҫинчен. Тен, ку ырра та пулӗ? Ҫарапакаланнӑ эстрада ҫичӗ нота вырӑнне виҫҫӗшӗнпе усӑ курса хаваслисене юрлатӑр. Чӑваш чунне уҫса паракан юрӑсем вара пурпӗрех асран кайми атте-анне ҫинчен. Хурӑнлӑхра авӑтакан куккук ҫинчен, тӑван-пӗтенпе туслӑ пурӑнасси ҫинчен пулӗҫ. Малтанхи ыйту патне таврӑнсах каллех Иван Иванович тепӗр хут ыйтасшӑн. Ҫакӑн пек шайрах юлмалла-ши, тивӗҫтерет-и ҫак паянхи эстрада шайӗ е унӑн малалла аталанма майсем пур? Малалла аталанма, конечно, майсем пур. Уйрӑмах композиторсене каласа хӑварас килет ман. Вӗсенчен самый ман юратнӑ мӗн композитор Николай Карлин. Нумай пулмасть кайса килтӗмӗр ун патне, 70 ҫул тултарчӗ вӑл. Мӗнле тӗлӗнмелле юрӑсем пур. Халь вот итлесе кӑтартма та пултаратӑп-ха ӗнтӗ, ну, май пулмасть пуль. Вальс ветеранов тет, вырӑсла ӗнтӗ вӑл. Ну, тӗлӗнсе каймалла юрӑ. Вот ыттисем те халь ҫыра пуҫларӗҫ. Вӑрҫни пӑртак усси пур пуль ҫав. Питӗ лайӑх юрӑсем юрлама пуҫларӗҫ юлашки вӑхӑтра артистсем. Ҫук, вӑл пирӗн эстрада пӗтмелле мар, пӗтерес марччӗ. Вӗсене... Пӗтмелле мар тени вӑл пур япала ҫинчен калатпӑр-ха. Анчах та паянхи пурри вӑл эстрадах-и? Эсир эстрада тесех калама пулать ӑна. Мӗнле калаҫҫӗ? Два прихлопа, три притопа теҫҫӗ вырӑссем. Хӑшӗ-пӗри ҫавӑн пек кӑна туйӑнать. Ҫавӑн пек, пурте ҫын пек калаҫҫӗ. Ну, вӗсене мӗн тумалла мар ӗнтӗ, пулӑшмалла вӗсене, Пурин те ирӗк пур, апла пулсассӑн паян сцена ҫине тухса юрлама ҫапла вӗт? Министерство культуры ун ҫинчен шутлаҫҫӗ, шутламаҫҫӗ, вӗсем ҫинчен шутлас пулать. Вӗсене вӗрентсе кӑлармалла. Халь ведь по композиторской линии, композитора вӗренмешкӗн ҫук та пуль тепӗ. Пур-ши вӑл? Пӗр композитор та профессиональный композитор вилсе пӗтрӗҫ. Юлчӗҫ шӑкӑр-макӑрсем. Хӑй тӗллӗн вӗреннисем юлчӗҫ. Вӗсенчен мӗн кӗтмелли пур? Ну, пур ӗнтӗ вӗсенчен. Ну, ахаль чухне, ну, шутлӑр-ха, Иван Иванович, авалхи юрӑсене пурпӗр ятарласа композиторсем ҫырса ларман ӗнтӗ. Халӑх тунӑ юрӑсем. Халӑх тунӑ юрӑсем. Халӑх ҫырнисем, халӑх каланисем. Юррисем те сахал пулнӑ ӗнтӗ. Мӗнле калать-ха? Кӗвви халӑхӑн, сӑмахӗсем те манӑн, тенӗ пек. Халь те ҫавӑн пекех пулса тухать. Эсир хӑвӑр хӑвӑр кӗвӗлесе курнӑ юрӑсем, кӗвӗленӗ хӑвӑр ятарласа Вот ҫавӑн пек юрӑсене ҫавӑн пек юрӑсене ҫыртарттарасшӑн эпӗ. Ыр ҫынсем тархасшӑн ан вӑтанӑр, хӑвӑр ырӑ кӑмӑлӑрсенчен. Ӑна пӗлетӗр ӗнтӗ пурте вӑл юрра. Мӗнле сӑмаххисем вӑйлӑ унта. Ну, кӗвви вӑл ман-ха ӗнтӗ. Ҫавӑн пек юрӑсем ҫырас килет ман. А пурсем пек гитарпа выляса совсем Шупашкар, Шупашкар, Шупашкар тесе. Ну, конечно, юрри лайӑх-ха вӑл. Вот ҫам пекрех юрӑсем ҫырмалла. Чтобы ҫын ӗмӗрлӗхе тӑрса юлтӑр вӑл юрри.